Pola no norong no hambai tamne ka halole apira sentra phaye norong ni sak hamia hamka eba online ti surijak manam bisingte bohok ne mane joto wana masingcha o sungsaro no gya ko khanaya ko Surimani bisingte gam kaham kata surimani bisingte hamai phaikena ka azarawo ang jepro surika apro norong no tei katha yago nadi ne angbo tei kathal ba suri reka online no tong na video call khayi na ka asuri mane atei dang khang kana bo obo kapakha okay azrawo to nang Belaino stress nang khasiang jakna nang apro Belaino lengjak Belaino mane kthei hai nong kthei be baksano apro toy ko ni ama apro video call nok jak mane ni na ama Belaino kapjak Jotono lamsuko as secret library channel sochini dara baitote manashong laithani salo jeng norro kaisa video phonoka khoroksa buri 7 bosor jora romoi sak hamia thongorok kalajek tomani yagulo hallelujah prayer center by contact engai online video call suri jama olono e burini bukukte e kotor gura tinta pathor kaini te blade kubu kaini bukukte ongkore phema nuksaka Bukukte amo kahai ongkore phage henma kongno khanai nuki kbama luko wana jagi tabu kahambo sanai tongka hamia bo salai tomani nuksaka te je sak hamia angai 7 bosor nogo kalai tone buri en buma song miani salja sikano hallelujah prayer center ro thangi kahamke nayi suri jama bisingtino tabu borni sak sori ekdom kahamke hamoino tini phung achuk jorake tongthok chatokene monei lai nogo kiplei thanglai mani bo nukha abotir nuki khanai Belaino wana Masingcha thike diba I jaga kotor pathor kotor ma te blade kubuk se ongkor phayo hunka ba jingle Belaino wana jaksuka jeng wana ma kahino bakse loko kheba salai tongkha oburi batamo blade it pathor mangda agiroko sawi tong abni darti ja tabu blade it pathor bukukti ongkor ma kalakina hanei comment salai tomani bo nukjaka tebo phon paithiko jeng amanu sanai 7 bosor sak hamia kalai tomani tabu hallelujah prayer center ni bukakti suri jama bai I burni sakbo hamka abo se Belaino kaham eba kotorkok hamia tomani hamai phakya abo kahai kotorkok te tam tongba te jeng hallelujah prayer center ni je phola kathar manei lokoni hamkrai khlai tone taku bai phone ti ba kbama kok salakya a call record no jeng chini next video jaga roi nai apru norok bote wa kaham kino khanawi shaimanai norsudo video no share chimi khardi and many video jaga baksa luku chingno sawa address tama address sadi hinai te ching already lajak sale video jaga description or comment o sei reason o hypono arko sanai address engka gabordi kami kolok abnor koine khana ka address engka gabordi kami kolok je puitu chawi bishas khlai thana mo songke thangi nachilai bo mano te jodi nane mo songya nor bishas thangya ka bo jengki abono thangdi nachidi ama samaniya je puitu khlai bishas thangnai jani ja hamjama jajama jaga thanglai mano haipono chini khani kobi kokle abose online ti suri jangma bai simi bukukti it pathor blade ongkorma nokui jingle Belaino wana ka ajai phai amaharo wasipano nogyako so chini dra baitolte mane song norokle abono ti tam sanamosung comment ke sadi te video no sajaka bai share kari di phadi ke jeng 9 elena 7 bosor jora sak hamia nogo kalajak nokuni borok tini borni sak hamai busuk tongthok sataki monei lai nogo thanga amabose 9 elena Pola no norong no hambai tamne ka halole apira sentra phaye norong ni sak hamia hamka eba online ti surijak manam bisingte bohok ne mane joto wana masingcha o sungsaro no gya ko khanaya ko oba hairo kok mane bagai tini ni salo norok o jagao phaye mane ang bai surijak mane bisingte nong ni sak hamia hamka abane bagai norok kai to no boba ke hambai re namo sungkha acha baksa lokoro Belaino confuse nangjagai tongo obo bukuk tei kokmani obo bui bisas khaya ngai tongo ta gabono norok tama sanamo song sanimo suwa ang mani ang sanai do nang sriyoi to haisi kthoi do kthoi mani nang srika obo na akukata okay haisi thuijo thuija hai nang srimani bisingte gam kaham kata surimani bisingte hamai phaikena ka azrawo ang jepro surika apro norok no tei katha yago nadi ne angbo tei kathal ba suri reka online no tongte na video call khayi na ka asuri mane atei nang khang kana bo obo kapakha okay aw ga lokorong no abono sanamo songmani obo kaisa fake gya obo Belaino wana Masingcha kaito ni hamare si kaito khlaimani hamane mungsa bokrai hedeba abone bagino bora tini ni salo o jaga phayoi
borokni hamya hamka eba borok nogo tongwino borok was khaijaka o bukhokti nokhorka it pathor blade abahai ga Belaino wana Masingcha norok nai nai di boni yago nai nai di blade nokhna norok duita it chakase kotoma pura ekdom bahke bini totrawo hamnani sombab yabo pathor bahai kotoma ga nini khokti khanana mo songo nung bobo hairok azrawo nini bukhokti nokhopro busu sorti kosto mankha kosto mano nini bukhorogo bebana kasang bai kana nini totrarogo kasang bai kya bebang no saksawi kasang bai kana ba duita blesa ko nara roi saban tamo mani nokho kan nini bukhti kok khanana mo songo e bless phasna ko to patna ko ka tai topre rongno phikata okay azrawo to nang Belaino serious nang khasiang jakna nang apro Belaino lengjak Belaino mane kthai hai nong kthai be baksano apro toy ko nini ama apro video call nok jak mane nini ama Belaino kapjak khairok jage Belaino kapjak bake hamnai hamya hai diba goboti nini salo hamai mankha Belaino kaham kaitoni thani boro kaitono bo yachakha ora phaye wana Masingcha boro khorok tamno angka bukhok nini mung kata mungkha sunali tirpurana nini para hangke bungkul para tamse sakna chalaka pasani chalaka wana angka nini mung hangke rupon mala angka nini hangke ani mangkha sumomohon acha lukorok norok borok bai kok sawai nai mana ang norok no contact number re nai borok no norok interview banai mano যদি না বিশ্বাস খাইয়ারক নই টং হাকে abono obo hangke haloli april center ni admission room hangke yango hangke stars nor no ge man khana I abono stars abo haita hangke ro tango motamoti ka bang mano hangka bong ne bisingo nor bonai mano bisingo to andar singi tongka oba ke no borong no tongjon ai sep sap khlai reka Belaino wana Masingcha noro no man khana